Al-khamisah, nang kalima, nadartu ila hadal khalqi faraitu qauman yabghadu wa yahsudu ba'duhum ba'da bihasabi hubbil mal wal jah. Aku melihat kepada makhluk ini, maka satu golongan sarik lawan golongan lain dan hiri dengki akan nang lain, sebab sorong kada baduit, urang baduit. Sorong kada bapangkat, urang bapangkat. Sorong kada bisi pangikut, urang banyak pangikut. Lantaran kaka itu, lalu timbul bahahirian. Mbah ulun pang, wa inni nadartu fi qaulihi ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fid dunya. Ulun mamikirakan firman Allah, samua adalah bagian daripada Allah. Bapa bahirian, jaka urang tasugih, baik rupa, alim, baik suara, bisa balagu, bininya baik rupa, anaknya mintu jua. Anu, napa nang dihirii? Sabab nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Allah mambari kaitu, napa nang dihirii? Tasiri Allah banar ai. Ini sakira artinya, anu, ta, kada tapaut lawan manusia, ta. Wa inni alimtu anna hadzal qismata tsabitatun fil azal la ikhtiyara li ahadin fiha. Maka ulun yakin bahwasanya ini adalah sudah ketentuan bagian yang tetap pada azal. Tidak ada ikhtiar bagi seorang padanya. Lamun ikhtiar masuk, barataan urang hanya ada pang nang susahnya. Sugih barataan, tapi bapalih kanapa? Nah iya, itu ketentuan Tuhan sudah. Jadi ulun kada bahiri lagi. Nah, ninya nah. Fama hasadtu ahadan ba'du wa raditu bi qismatil bari ta'ala. Maka sasudah itu ulun kada lagi hiri lawan siapapun dan ulun ridha dengan apa-apa nang dibagi Tuhan. Jadi malihat urang sugih, iya ya sudah biar ya. Kalau sebelumnya nini, bah hati dasar dihurut bilawang 40 jua pang. Wastalahtu ma'a ahlid dunya, dan aku, wastalahtu, apa, wastalahtu ma'a ahli dunya, dan aku kada bapaut lawan urang ahli dunia. Qala Syaqiqun ahsan. As-sadisatu, nang kaanam, nadartu ila hadzal alam faraitu ba'dahum yu'adi ba'dan bisababi aghradin nafsaniyatin wa wasa'isa syaitaniyatin. Dan yang keenam, ulun memandang bahwa alam ini sebahagian isinya itu bermusuh-musuhan sebahagian akan sebagian, sabab adalah nafsu dan was-was syaitan. Nya syaitan itu lawan nafsu sama, maadu domba urang. Pabila aman rumah tangga, sarik banar syaitan ta. Nya dicarinya supaya rumah tangga itu kacau. Jadi pabila kacau, setan nang masuk sudah. Setan nang masuk sudah. Lalu wa nadartu fi qaulihi ta'ala, "Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Syaitan itu nang khusus musuh kamu, maka jadikan ia musuh. Lalu wa alimtu anna al-Qur'ana haqqun, maka ulun yakin Quran itu benar, wa anna ghaira syaitan wa atba'ihi la yakunu aduwwan, dan bahwasanya nang lain dari syaitan dan kawannya itu kada patut dijadikan musuh. Fattakhadtu syaitan aduwwi wa lam uti'hu fi amrin ma. Wamtathaltu amrallahi ta'ala wa qataltu amrata wa lam a'a, wa lam, dan aku tahu bahwa Quran itu benar, bahwa lain daripada syaitan dan kawannya tidak lagi menjadi musuhku. Maka aku jadikan syaitan aja nang jadi musuh dan aku kada taat lawan syaitan pada apapun. Jadi urang ini kan makhluk tu banyak, kalau ada manusia, ada setan. Setan ujar Tuhan nang musuh. Jadi selama aku mengamalkan Quran itu, satu pun manusia kadada lagi jadi musuhku. Nah, iya nang kurang bahari tu kalau kisah anak bahasa Indonesia aja. Tahu aja. Ini teman saya sabarataan. Teman saya sabarataan. Ini setan aja musuh. Jadi lawan siapa aja kada bamusuh. Ada kita ini kadang-kadang lawan dangsanak bamusuh, lawan sapupu bamusuh. Kadang-kadang karena kita belum tahu bahwa nang jadi musuh itu hantu, lain daripada hantu itu bukan musuh. Dan aku menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala, dan aku mengingat akan kebesaran Allah. Walam u'adi ahadan min khalqih. Dan aku kada lagi memusuhi saikung pun daripada makhluk. Nah, arwah Tun Haji Zainal Ilmi kam lah, kan anak halus dah. Anu, mangiau si, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Anu, "Anu, ka mana pian, Kai?" "Ka pasar pun, ka pasar pun," jar sidin. Kan anak kah. Itu ada malam apa itu, kada ingat lagi tanggalnya atau malamnya, kada ingat lagi. Sidin sudah dibari pistol dua oleh Gubernur Wilono bahari. Dibari pistol dua tu untuk menjaga diri. Diandak sidin sampai batagar, kita urang alim nitu. Kenapa? Kalau dua tu diketeknya urang batujuh, batujuh tu perampok, handak membunuh, pas sidin bangun, bukai sidin lawang, "Angkat tangan," jar. "Allah," jar sidin. Banyak Allah tu kalau anu taduduk barataan, pistolnya taguguran pada tangannya barataan. Liatakan sidin. Garak sidin bini nang pertama, bini nang kedua. Dua pang bisi bini, tapi sarumah haja, nah, ngarannya keluarga sakinah. Lalu nang saikung, sidin manu nyumbalih ayam. Jadi, mulanya sabalah ayamnya disanga, sabalah anu ayamnya disop. Nang disanga ini dijarang jua dulu. Jadi lunyut hanyar disanga. Jadi ayamnya tu lunyut. Lamun langsung disanga tu, bah, tapacul gigi palsu. Bah, kada tahu lagi. Sup ayam sabalah, ayam disanga sabalah. Anu, bini saikung bamasak, nang saikung masuk. Sidin nyumbalihakan aja. Mbah itu hanyar sidin dapati nang batujuh nang lumpuh tadi, perampok tadi. Naikan pun, bapun jua lo, bapun jua. Inya lain hantu pang. Lain hantu manusia. Naikan pun, naikan. Badiri naikan. Nah, rupanya urang bahari ada bisi kata lah, kata barat ada, kata hampul ada, munnya kata barat dipakai sidin, ya nang kada garakan kah. Munnya kata hampul hanyar itu. Urang bahari komplit ilmu pahlawan kan ngarannya dah. Nah, mbah itu lalu naikan, manaikan makanan pun, makanan. Mbah makanan sidin menyiapkan rokok sudah. Kikisakan sidin rokok, barokok pun, barokok pun, barokok pun. Limbah tuntung barokok tu diandakan sidin anu bantalnya. Guringan pun, guringan pun. Rupanya masih pukul 2-an aja kalau lagi dah. Kada aja perampoknya, handak bulik aja takutan kalau pina dipukuli urang sakampungan ya lah. Am itu kada lah ikam. Bah, ya kasi maanggap nang itu musuh. Aku kira sapa? Kada usah babanyak-banyak pang. Suryanata, Pangeran Suryanata aja dikiau dulu. Eh, Pangeran Suryanata, bawai pasukan tu tujuh orang hantam. Inya gin ya mati takajut katujuhnya. Suryanata, mbah itu pulang apa, Datu Kabul. Mbah itu Datu apa lagi? Datu Bedok, Malkan. Itu. Banyak macam-macam itu pasukan-pasukannya itu. Lalu, wa alimtu anna siratal mustaqim fi qaulihi ta'ala. Jalan yang benar yaitu firman Allah, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Hai anak Adam, bukankah aku sudah berjanji kepada kamu bahwa kamu kada boleh menurut setan, karena setan itu untuk kamu jadi musuh nang terang-terangan. Jadi, dua ayat tadi sama menunjukkan bahwa musuh kita tidak ada selain daripada setan. Lamun lain pada setan, lain musuh. Ini mintuha aja pada kan hantu. Kemudian, apalagi nah, qala Syaqiq, ujar Syaqiq, ahsanta Hatim. Tujuh sudah lah. Apa enam sudah? As-sabi'ah, nang katujuh, nazartu fi hadzal alam, fara'aitu kulla wahidin yasrifu ghayata juhdihi, wa qad adalla nafsahu fi tahsilil qut. Nah, bahwa di dalam alam ini ulun lihat tiap-tiap seseorang itu selalu menggunakan akan sehabis-habis kepayah-payahannya dan ia menghinakan nafsunya untuk mencari pamakan. Artinya urang nih masing-masing mencari cagar isi parut sampai bauyuh-uyuh. Wa bisababi dzalika waqa'u fil haram wa syubhat. Karena itu kada tahu lagi haram kah syubhat, karena penting kanyang. Wa nazartu fi qaulihi ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Dan ulun memikirakan tidak ada makhluk-makhluk di bumi ini melainkan dari Allah rezekinya. Itu alallah, alanya makna min. Wa ma min dabbatin fil ardi illa minallah rizquha. Ala bimakna min. Fa'alimtu anni ahadud dawab fil ardi. Aku yakin ulun ini kan termasuk binatang jua, ya kalo? Kan dalam ilmu mantik kan al-insan hayawanun natiq. Manusia itu hayawan tapi bisa omong. Nah, itu. Wa anna rizqi madmunun minhu ta'ala, bahwa rezekiku sudah dijamin Allah Ta'ala. Wa anni mukallafun bis-sa'yi fil akhirah, dan aku dipaksa supaya bekerja akhirat. Fashtaghaltu bil Khaliq, maka aku bekerja dengan Allah aja. Pada saat itu ahsant. Ats-tsaminah, kehabisan. Nazartu ila hadzal khalqi fara'aitu ba'dan ya'tamidu ala malihi wa milkihi, wa ba'dan ya'tamidu ala hirfatihi wa sana'atihi, wa ba'dan ya'tamidu ala makhluqin mitslihi. Nah, kata kedelapan terakhir, aku memandang kepada makhluk ini, maka seorang berpegang kepada hartanya, ada yang berpegang kepada pangkat, ada yang berpegang kepada pekerjaan tangan, ada yang berpegang kepada pekerjaan lain, dan ada berpegang lagi kepada makhluk jua, nang sesama inya jua ka situ berpegangan perpegangannya. Wa ta'ammaltu fi qaulihi ta'ala, lalu aku pikirkan firman Allah, "Wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh." Siapa berserah diri kepada Allah, maka Allah Ta'ala mencukupakan segala macam kekurangannya. Fatawakkaltu 'ala Allah Ta'ala wa huwa hasbi wa ni'mal wakil. Maka aku bertawakal kepada Allah aja, dan Allah itu adalah hasbi, mencukupakan aku, dan sebaik-baik orang yang diulah wakil. Qala Syaqiqun, ahsanta ya Hatim. Waffaqakallahu ta'ala. Ikam dapat taufik ngarannya dari Allah, pertulungan. Inni nazartu fit Taurah wal Injil waz Zaburi wal Furqan. Aku memandang di Taurat, di Injil, Zabur, Furqan, Quran, fawajadtu ma fil kutubil arba'ah la yakhruju an hadhil fawaid. Maka keempat-empatnya itu tidak ada keluar daripada delapan perkara yang ikam dapati itu tadi selama 33 tahun. Walladzi ya'malu biha ka'annama 'amila bima fil kutubil arba'ah. Siapa yang mengamalkan yang delapan, sama lawan mengamalkan empat kitab tadi, Taurat, Zabur, Injil, Quran. Wa bihadzal hikayah sara ma'luman laka annaka la tahtaju. Maka dengan itu hikayat yang panjang, jadilah engkau tahu bahwa engkau tidak memerlukan banyak ilmu. Wal narji' al-ana ila ma nahnu fihi wa nadhkur laka mimma yajibu fi haqqi saliki tariqil haqq. Kita hendaklah kembali kepada pembicaraan yang asal dan kita akan menyebutkan apa yang wajib pada hak orang yang berjalan untuk menuntut kebenaran. الخامس أن يكون له مرشد ومرب ليدله على الطريق ويرفع عنه الأخلاق المذمومة ويضع مكانها الأخلاق المحمودة. Ini yang kelima daripada orang-orang yang ingin mendapat kebahagiaan dunia akhirat. Pertama, ia harus membetulkan iktikad atau tauhid keyakinan hatinya. Satu. Nomor dua, taubat yang betul. Nomor tiga, menyelesaikan urusan-urusan yang berhubungan dengan makhluk. Nomor empat, menuntut ilmu fikih sakadar yang diperlukannya. Nomor lima. Ini kalau kada cukup ininya, siang malam baibadat kada mau sampai lawan Tuhan, jangan sampai berjalan aja tajarat. Istilahnya, ini banyak manusia yang tertipu-tertipu itu, dikiranya sampai kalau Tuhan, sudah melihat Tuhan dengan hati, sudah dapat Nabi Muhammad, ini macam-macam lah. Padahal satu di antara beberapa perkara ini tidak ada lagi di badannya. Pertama, itikadnya belum bujur lagi. Yang kedua, taubatnya taburik-burik jua. Nang keempat, urusan makhluk saban hari menyambati urang dan sebagainya. Lawan kuitan wani, bini kada diurusi, anak kada digaduhi. Banyak nang kaya itu manusia. Nah, Kemudian nang keempat menuntut ilmu syariat. Kada jua ada gurunya, ada kitabnya. Kada umpat menuntut kada. Urang mengajian inya dusul-dusul lawan. Napa kata tahu ah. Nomor lima, bahwa ada bisi guru nang malajari dan guru nang mamimpin ibadah. Kalau mursyid tu malajari ilmu, kalau murabbi malajari ibadah. Kalau mursyid tu malajari ilmu, kalau murabbi malajari ibadah. Jadi ibadahnya itu diambil dari gurunya. Wiritan nang dibaca tadi dari guru. Kemudian ilmunya dan wiritannya semuanya diambil oleh gurunya dari guru nang satu di atasnya. Seterusnya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sanad silsilahnya. Kalau satu aja tidak ada sanad silsilahnya, kada dipakai. Itu kada kawa membawa orang ke hadarat Allah Ta'ala. Untuk guru ini liyadulla, untuk memberi petunjuk si guru ini, hu akan dia, akan si salik, ala thariq, atas perjalanan ibadahnya itu. Guru nang manuduhakan. Ini supaya wiridnya bujur, minta tah. Kemudian cara membacanya bujur, minta. Nah, wa yarfa'a itu ataf kepada liyadulla, liyadulla wa yarfa'a. Dan ia mengangkat si guru tadi, anhu, daripada si murid, al akhlaq al madmumata, akan perangai yang dicela oleh Allah dan agama. Itu si guru itu memberi petunjuk, nah, supaya jangan anu panyarikan, nah, itu, supaya jangan sombong. Nah, itu diberi petunjuk oleh gurunya tadi. Wa yadha'a makanaha al akhlaq al mahmudah. Dan guru itu pulang maandak di tempat akhlak nang dicela tadi akan akhlak nang dipuji gantinya. Ya kata takabur dihilangakan gurunya, inya memberi petunjuk, lalu si murid menurut, ampih takabur diandaki tawadhu di situ. Jadi kursi takabur dialih dengan kursi tawadhu. Sementara kursi bakhil dialih dengan kursi pemurah. Wa ma'na tarbiyah, maksud daripada tarbiyah di sini, an yakunal murabbi kal muzari'i, bahwasanya murabbi itu, guru tadi, seperti orang yang menanam akan tatanaman. Menanam tatanaman. Alladzi yurabbir zar'a. Ia itu menanam akan tatanaman dan maharagunya. Mulai menanam paung sampai maharagunya, sampai babuah pulang. Jadi lawas artinya tah. Kada ada satumat aja kada ada. Mbah ditanam hari ini, minggu dulu babuah kada ada, itu kada. Lawas dulu akan mendulak jua. Jadi sama-sama sabar, gurunya sabar, muridnya sabar, kehabisannya bauntung tah. Jadi si guru ini melihat orang ini seperti tanah. Tanah itu nang cocok apa? Harus gurunya ini tahu. Oh, nang cocok ini mangga. Karena apa? Karena banyak zat anu, apa ngarannya, kapurnya. Cocok mangga. Wah, ini nang bagus ini banih, banih. Ini nang bagus ini apa? Oh, jeruk. Ya, limau. Nang bagus lah itu. Nang mestinya misalnya anu banih, anu mestinya misalnya apa ngarannya itu, durian atau nang lainnya, ditanami banih di situ kada ada kes ya. Buang-buang duit banar, lalu mau uyuh awak. Kada dilihat dulu, kan orang tuh diambil tanahnya, diunjuk dulu lawan anu ulama pertanian. Jadi ulama pertanian ini kan lalu memeriksa barang itu. Laboratnya ada, laboratnya ada, laboratoriumnya. Wah, ini bagus anu. Nah, itu. Kemudian cara memeliharanya apa pulang? Oh, ini ada bakteri, ada kuman, harus disimbur-simbur ini dulu. Pupuknya ada yang memati itu. Persis itu ujar Imam Ghazali, persis itu. Lihat banyunya pulang, kalau urang mananam banih itu berapa banyunya? Oh, inggan lintuhut sedang. Lamun inggan batang paha, ya maaf, jangan ditanam-tanam. Mati baru banih itu. Inggan lintuhut ya, lamun inggan buku lali jangan ditanami, kakaringan jua. Telat dia mesti tahu ukuran banih itu lawan apa, banyunya itu tahu. Dan ukuran artinya musim tikus lawan musim anu pipit sudah tahu. Musim pipit di situ betanam, nah pada habis musim tikus di situ diam sudah. Dijaga pulang tanamannya itu. Alladzi yurabbiz zar'a fa kullama ra'a hajaran. Inilah gawian guru-guru kita nang almarhum seperti Said Amin, Guru Bangil, Guru Saman. Itu kada gampang Guru Saman tu uyuhnya, di akhir umur masih mentarbiah. Di antara nang ditarbiah sidin Guru Tuha, Guru Salim, Guru Haji Saleh, itu Guru Marjuki pulang, itu Guru Salman Jalil, itu Guru Jainal, sebenarnya almarhum aja dah. Itu dipimpin sidin itu, urang nang batujuh balapan itu dipimpin. Alhamdulillah, pinanya husnul khotimah aja berataan. Nah, Guru Samannya pang pulang, basurban aja ada sanadnya sampai ke Nabi. Bagamis aja ada sanadnya lawan Nabi. Duduk makan aja ada sanadnya sampai ke Nabi. Han cocok. Iya nang jadi nang tuha-tuhaan itu napa? Umpat mangurumuti, ada jua nang tuha kada umpat, inya hiri. Mun urang hiri kada kisah, tapi nang hiri itu pertama karugiannya kada pakoleh ilmu atau buah nang ada lawan urang itu. Itu lu karugiannya, mun kada dapat ilmu, kada dapat jua amalan ibadah. Lamunnya memusuhi, gim imannya, imannya gim. Mun urang hiri kada kisah, tapi nang hiri itu pertama karugiannya kada pakoleh ilmu atau buah nang ada lawan urang itu. Itu lu karugiannya, mun kada dapat ilmu, kada dapat jua amalan ibadah. Lamunnya memusuhi, gim imannya. فكلما رأى حجرا أو نباتا مضرا بالزرع قلعه وطرحه خارجا. Maka setiap kali si guru itu melihat ia akan batu atau melihat akan tumbuhan yang merusak dengan tanaman tadi, maka dicabutnya si nang merusak itu dan dia lempar di luar daripada areal pertaniannya. Misalnya kalau kita di sini kan biasa ada kalau merumput itu lah. Banih itu merumput, coba apa ya kan ke Padang yang bawa parang halus merumput. Makanya sangkilang banyak banar. Nah ini sangkilang. Sangkilang itu, oh, banih mati. Jadi di rumput sangkilang ini dibuang di atas galangan. Jadi bersih banihnya itu. Jadi ada nang rahatan membuangi sangkilang, ada nang rahatan apa lagi, banyak pina kada tapi mau tinggi banih ini, di situ tinggi, di sini randah, sekelompok diambilakan lukah, lukah nang buruk, lalu ditajak lukah tadi tapi menghadap langit. Burit lukahnya menghadap langit. 2 hari gini rata. Ini berdiri anu tuh. Ah, hebat jua itu lukah tuh, lah gampangan tuh balarang lukah segalanya harganya. Itu disimbur pulang isuk-isuk kamarian lawan uyah, uyah nang hirang. Kanapa jadi hirang? Murah. Nah, itu aja pupuknya. Pada cara akhir zaman kan pupuknya itu adalah nang mamatii lawan tikus, nang mamatii lawan hama. Jadi banihnya tacampur lawan racun. Lalu kita nang mamakan, lalu umpat jua handap umur. Hal jazaul ihsan, hal jazaul ihsan illa ihsan. Suruhan Tuhan kalau tak. Nya banyak nang tatutup, nang ditutup Tuhan, hatinya, utaknya ditutup. Jadi kada tapikir waktu pembicaraan nang kaya ini, inya kada mendangar. Malah ada di hatinya begeretek, guru tu minta duit. Luar biasa arwah-arwah guru kita tu, arwah Guru Sya'rani di sini, arwah Guru Husin Qadri, Guru Salim Ma'ruf, Guru Abah Haji Ama, Haji Abdul Salman Yusuf, Haji Salman Jalil, Haji Salman Mulia, Guru apa lagi, Guru Bangil apa, masya Allah, Syed Amin Qutbi lawan duit-duitnya. Syed Amin Qutbi selain daripada mandidik, sidin malajar itu di motor buntungnya. Kalinya di rumah pang, di rumah banyak tamu, kada kawa di motor sih. Nang penting-pentingnya ya ampat lima buting. Gara-gara Guru Bangil mangirimi surat lawan gambar. Nah, ini ja ini, nah. Nang sudah disampaikan namanya ini, ini kalau ada tambahannya tambahiakan, namanya labihan kurangiakan. Sudah ada anunya, judulnya, jadi itu dapat disampat-sampatkan saja di motor bandar. Mbah nang waktu ka pasar nih, ulun mangiring sidin ka pasar, nah, sidin bagi duit di pasar, waktu itu saya melajari. Jadi sampai wahini nah urang madahkan aku ni berdusta jar menjual Syed Amin, pabila sidin belajar Syed Amin. Apalagi ilmu rahasia kadanya kawa pang nang model nang umum ini kada kawa disasampatakan aja, mbahnya lengah urang naik. Apalagi ilmu rahasia kadanya kawa pang nang model nang umum ini kada kawa disasampatakan aja, mbahnya lengah urang naik. Tahu barang aja pang ini manusia, manusia macam-macam manusia. Apalagi melihat urang berhasil, uma. Ngaran rasa diigut anu bidang 40. Urang melihat urang tak berhasil, ya kan nuntut ilmu berhasil, ya kan bacari berhasil, ya kan berhasil, bah, jauh lagi ya. Kahirian banar. ويسقي الزرع مرارا إلى أن ينمو ويتربى. ويسقي الزرع, dan guru tadi kasihan. الزرع kan tanamannya beberapa kali. Menyimbur tanaman tu beberapa kali. Kasihan guru. مرارا beberapa kali, إلى أن ينمو, sampai inya itu napa? Gonol. ويتربى, dan terpelihara. ليكون أحسن من غيره, supaya tanamannya lebih bagus daripada nang lain. Itu tujuannya guru, supaya murid lebih bagus dari unda. Nah, itu guru. Guru, supaya murid lebih bagus dari unda. Nah, itu guru. Itu tujuannya guru, supaya murid lebih bagus dari unda. Nah, itu guru. Nang ngaran guru. Ada ni takutan banar kalu murid sorang harat pada sorang, karena sorang tinjaknya itu lain pulang. Jadi patikaman kah dua tiga buting nang kada dilajarakan. Kalu pina murid kena apa, menyerang, pakai nang kada dilajarakan tadi, jadi kawa aja. Pahabisannya katahuan murid jua, patikaman tadi, imbahnya handak beperang, bukah badahulu. Ada guru nang murabbi, habis sudah jar sidin ilmu nang kaya unda nah. Mudah-mudahan ditambah Tuhan pulang nyawa pada unda. Ham, nang kaya itu, mendangar muridnya lebih banyak murid daripada sidin, gembira, tatangis-tangis, mendoakan mudahan inya panjang umur. Mudahan banyak lagi murid unda nang seperti inya nitu, melihat muridnya jadi. Kada lamun bahiri, nyawa murid unda pina baharat-harat tu. Unda napa diberitakan kaya ini kada murid lagi, murid unda ngaji lawan nyawa barataan. Kada nyaman itu kada ada. Sifat tuan guru kada ada kaya itu, kada ada imung. Pabila urang tang ngaji ka lain, bahasil imung. Nang kada imung tu urang hiri dangki banar ya. Istilahnya ta, anu, pelanggan inya nih, mangaji ka lain, daur. Ada urang alim kada. Ada. Mun kada ada nang mamimpin guru ni malam siang, malam siang, malam siang. Kasihan, tapi nang pina uyuh banar guru Seman lawan guru Bangil. Uyuh banar, mana pun mapalnya, bamamai ngarannya, bamamai ngarannya, tah. Kok banar sih bamamai. Aduh. Takuni sidin kena, ini napa anunya? Anu, habis sudah, pas samunyaan jawaban. Bulu katiak nyawa berapa jar sidin, handak mencari supaya sorang kada kawa jawab tu pang. Jaka kada tahu, nah, bungul lah nyawa lah. Jadi mun kada naik kelas, kada salah unda jar guru Seman. Sudah sekalinya lo beulah wasiat batulis. Mun unda mati betatil lawan si Anang. Kadada harganya itu nang sidin tu beulah wasiat betatil lawan sidin kena kubur. Kada gampangan itu, kada gampangan. Lamun urang bisa bersyukur tu kada gampangan itu. Nang lain-lainnya kada ada nang kaya itu. Kembali bapak lapas dia aja udah. Ini sikung ini kan cukup pula. Banyak-banyak. Mulai nahunya waktu itu membaca tahrir, fikih tahrir itu, sidin mentakrirakan nahu, kaidah nahu. Insya Allah sidin nyawa satahun aja bisa membaca kitab nang lain-lainnya nang kada baris pulang. Coba sampai sidin keluar darah, kurang guring, kurang anu, banyak bapander ya Allah. Kasihan sidin. Luka, anu, rakungan. Kasihan dia sama. Sampat jua sidin dipolitisir urang, sampat jua. Zaman Habib Muhammad Bali datang kemari, sampat dipolitisir urang. Handak dipadah urang Golkar, sidin tu sampat bahari. Sidin pintar, guru. Sidin ada bisi guru di atasnya. Guru sidin di sini kan Fathul Anwar. Di sana kan Said Amin banyak ya kalau guru sidin. Guru Turki. Lagu datang guru sidin tu, nyawa datangi wadah bupati. Jadi sidin nang wadah bupati tu sebenarnya bebeca. Sudah terdapat Muhammad kada jadi lagi bubuhan Golkar bela ke rumah sidin kada jadi lagi. Kada buhannya. Sampat dipolitisir. Itu handak di anu pulang, handak di apa, ujar punya habar nah. Kada ada lagi di rumah. Ngaran aku mencari kada ada di rumah, di mana julak, mau hari Jumat. Sekalinya sumbahyang di masjid Kalampayan hari Jumat itu sampai kasihan ke Kalampayan babeca. Dua kali lipat harganya di sini upahnya. Kasihan urang alim ditakut-takuti bahari itu. Allah, mudahan unda aja jar guru sama nang kaini nyawa jangan. Bunguli urang. Allah. Wah, ini sidin napa ada lagi? Menerimanya lagi daripada nang amal-amal sidin bahari. Kan ada wa ilmin yuntafa'u bihi. Nah, terus-terusan sidin dapat kiriman di kubur. Urang alim di kubur dapat kiriman terus-terusan. Wa ilmin yuntafa'u bihi. Nah, terus-terusan sidin dapat kiriman di kubur. Urang alim di kubur dapat kiriman terus-terusan. Urang alim di kubur dapat kiriman terus-terusan. Urang bisi anak, anaknya nang baibadah, nang sumbahyang aja dapat kiriman terus. Mintu urang nang basadakah, mintu jua dapat kiriman. Basadakah nang bagus banar, tangan kiri, tangan kanan maunjuk, tangan kiri sunyi. Lamun parantara, khawatir kalau kada sampai sadakahnya itu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Doakanlah ulun lah, doakan mudahan sehat nah. Anu, mulai hari berapa sudah, kira-kira tujuh delapan kali cuci sudah. Nah, di waktu cuci itu ada kelainan sedikit, mungkin jantung kah apa. Darahnya drop, artinya tensinya rendah. Jadi dokter berucap hari tadi, hari Ahad, hari Sabtu tadi, apabila kena drop nang kaini awalnya, maka cucinya ditunda. Doakan yang mudah-mudahan. Ini Syaban kan lah. Pas 3 tahun lah cuci darah, 3 tahun. Mudahan kawa dicuci tadi, darahnya normal, kalau lamunnya turun darah tu kada kawa dicuci. Nah, jadi tujuannya guru tadi supaya murid lebih bagus daripada nang lain. Jadi mun kita tu tasalah balas budi lawan paguruan macam apa itu? Kada kawa pun kaya itu inya, ngarannya kada syukur. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Siapa kada terima kasih lawan manusia, otomatis inya kada terima kasih lawan Allah. Sebab nang dibariakan manusia lawan inya nitu, itu nang barian Tuhan jua. Jadi apabila lawan tukang anjurakan ya kada terima kasih, terima kasih jua lawan mambari asal. Itu hubungannya. Sebab nang dibariakan manusia lawan inya nitu, itu nang barian Tuhan jua. Jadi pabila lawan tukang anjurakan ya kada terima kasih, terima kasih jua lawan mambari asal. Itu hubungannya. Jarang urang nang tabuka hati nang kaitu, banyak nang taba Allah ala qulubihim, banyak nang ditutup Tuhan hati. Jarang urang nang tabuka hati nang kaitu, banyak nang taba Allah ala qulubihim, banyak nang ditutup Tuhan hati. Maelangi kubur paguruan kada. Manggaduhi anak bini sidin sudah sidin mati kada. Allah, Allah, Allah. Memang anunya jua sudah nang kaitu, memang nang kaitu jua sudah pikirannya, kada kawa ai. Wa idza alimta anna zar'a muhtajun lil murabbi, alimta annahu la budda lis-saliki min mursyidin murabbin albattata. Pabila ikam tahu bahwa tatanaman itu berhajat kepada yang maharagu, maka engkau yakin bahwasanya tidak boleh tidak bagi orang yang berjalan menuju Allah daripada guru. Albattata. Ya kan? Qat'an, artinya tidak ada hilaf. لأن الله تعالى أرسل الرسل عليهم الصلاة والسلام للخلق. Karena bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengutus ia akan segala rasulnya alaihi wassalatu wassalam lil khalqi, menghadap makhluk, liyakunu dalilan lahum, supaya mereka itu rasul menjadi contoh bagi mereka, wa yursyidahum, dan memberi petunjuk akan mereka, ila tariqil mustaqim, kepada jalan yang betul. وقبل انتقال المصطفى عليه الصلاة والسلام إلى الدار الآخرة قد جعل الخلفاء الراشدين، ra, itu ra-nya baalif. نوابا عنه ليدلوا الخلق إلى طريق الله. Dan sebelum wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju akhirat, Allah sudah mensiapkan empat orang khulafa ar-rasyidin, yaitu Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Empat mati Rasulullah, empat gantinya. Tugasnya sama dengan Rasulullah. Coba sahabat Nabi banyaknya, nang jadi khalifatul rasyidin cuma empat.